السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара тахана дуьйцуш, бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш дара вай. Дарс дара вай тахана бераш кхиор хьокъехь лаьцна, воспитание детей аьлла. تشجيع الأبناء وتحريضهم على الخير وحثهم على المعروف. Бераш сутара дара дикачу хӀуманна тӀехьа, уьш нийсачу хӀуманна тӀехьа сутара бара, тӀаьхьа дукха дений, нанний баккхийчарна тӀаьхьа дукха бераш сутара бара. وتحريض الأولاد على الخير ودفعهم إليه وتشجيعهم على فعله وحثهم على الإقدام عليه، كل ذلك له عظيم الأثر وكبير النفع في صلاح الأولاد وعلوهم، سواء كان هذا التحريض بكلمات التشجيع وعبارات الثناء. ТӀаккха боху кхузахь хӀинца жайнехьа шайх Мустафас, бераш сутара дара дикачу хӀуманна тӀехьа, уьш ودفعهم إليه, уьш оцу хӀуманна тӀедигара сутара деш, على فعله, и дика хӀума дан сутара беш, وحثهم على الإقدام, уьш оцу хӀуманна, дикачу хӀуманна бераш тӀегӀертитара, كل ذلك, иза дерриге хӀун ду, доккха хӀуманах, доккха хӀуманах ду кхунна, йоккхачу асарах ю кхунна боху. وكبير النفع, царна берашна шайна хилла ца Ӏаш пайда, дикачу хӀуманна тӀехь уьш сутара бара, тӀаккха дикачу хӀуманна уьш тӀекхайкхара, тӀе Ӏиттабара, и дер ду царна шайна боккха пайда бу оцу берашна. ТӀаккха шолгӀа дуй хьуна, бусалба нахана пайда бу, цуьнан чуьрчарна а бу пайда. في صلاح الأولاد, бераш тодаларх ду кхунна боху. Кхин хӀун ду оцу беран? وعلوهم, тӀаккха церан лакхара Ӏалашонаш хир ю кхунна боху, سواء كان هذا التحريض, цхьатера ду кхунна боху, и сутара бар хуьлийла и бераш дешнашца, بكلمات التشجيع, дешнашца сутара беш. Хьо сан къонах ваа ма вац дуй хьуна, ахь хӀара чекхдаккхахь. Хьуна ялсаманин кхаъ ма хир бу дуй хьуна, ахь хӀара чекхдаккхахь. وعبارات الثناء, хастабеш, бераш хестуш дешнаш лахара, царна дуй хьуна уьш сутара беш. Ахь Къуръан Ӏамичахь, хьуна хӀетте-ветте ял алсам ю хьуна, хьан дений, наний ял алсам ю хьуна, ахь Къуръан Ӏамичахь. Ял алсам муха ю? Таж хӀун ю? Корона ю иза. Иза таж дуй хьуна, дений, наний коьрта тӀе югӀур йолуш ю хьуна, Къуръан Ӏамийна волчу доьзалхоша. Оцу тажи чуьра тӀулг, яханта бу-кх вай буьйцург дуй хьуна цу чуьра, иза дуьнен чуьра дерриге хӀума делча а эцалур боцуш оцу кепара чӀогӀа беза тӀулг бу оцу чохь берг. ТӀаккха корона тӀе югӀуш болу дений, наний хьал муха хир ду, тӀулгаш тӀехь долуш иштта. ТӀаккха оцу беран, Къуръан Ӏамийна болу берана хӀун ял хила еза тӀаккха? Мел дукха награда, ялнаш хила еза оцу берана, дений, наний оцу кепара хуьлуш хилча. ТӀаккха кхо кхузахь боху: أو بالعطايات والهبات. Оцу берашна дуьйна цара дика хӀума дича, Къуръан, суннат царна Ӏамичахь, цул тӀаьхьа царна совгӀаташ деш. أو بقذف الثقة في نفس الابن أو بغير ذلك مما يكون سببا في الدفع إلى الخير والحث عليه. Я оцу берийн даг чу диллар, тешар, то есть хӀун тешар? Шайх тешар дуй хьуна, самоуверенность хилар оцу берийн. Оцу берийн, أو بغير ذلك, и кхидолуш, и доцуш кхидерг а, مما يكون سببا, хир долуш и бер, цо Къуръан чекхдаьккхичахь, значит, дуй хьуна цхьа класс чекхъяьккхина цо. Эр ду-кх вай цхьа школа чекхъяьккхина цо, Къуръан цо чекхдаьккхичахь. Дагахь Ӏамийча кхин а лакхара хьалаваьлла иза. Юха цуьнах кхетар тафсир а, кхидолу маьӀнаш а, сабабу нузул, тафсир, хьадис дуй хьуна Ӏамадолийчахь. ТӀаккха лакхара университет уровне хьалаволу иза дуй хьуна. ТӀаккха оцу кепара и бер сутара дан дезаш ду, иштта хилийта ду. مما يكون سببا في الدفع إلى الخير. ТӀаккха хир ду кхунна и бер, ахь иштта сутара деш хилахь, кхидолу дика хӀуманаш дан а, والحث عليه. وقد صدرت في ذلك جملة من المقولات الطيبة. Иштта хаза дешнаш ду кхунна боху арадаьлла Делан Элчанегара, صلى الله عليه وسلم، من رسول الله صلى الله عليه وسلم, цуьнан асхьабашкара. كذلك لغلمان, берашна аьлла кхунна цо. Никиги бераш, баккхий хилла а бу, тӀаккха баккхий бохург ду вай, 15-ра бевллаш а бу, тӀаккха кегийнаш а бу. أصبحوا فيما بعد أئمة الهدى يهتدى بهديهم. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш мула хилла боху и бераш? Уьш дера хилла имамаш. Имам мила ву хьуна аьлчахь, понятие царна бусалбанеха, хӀинца дуй хьуна спортсменашна тӀаьхьабевр бу, оцу спортсменашах кумираш бой, оцу кумирашах дуй хьуна тӀаьххьарий делой бо цара. Кумираш бой цара, делой бо оцу спортсменашах. ТӀаккха спортсменаш, хьанал-хьарам ца къасталуш болу спортсменаша, цаьрга муха хьоьжур ву хьайн Дела а ала, бусалба саг? Юха бусалба дин хӀун толам бан бохку бусалба наха, иштта дуй хьуна, фасикъ болуш болчу нахаха, я кафир болуш болчу нахаха, царах дуй хьуна масал хеташ хилча бусалба нахана, ма чубоьжна болх хила беза бусалба нехан. ТӀаккха Делах кхоьруш болу имамашка хьовса дуй хьуна. Ӏабдулла бин Мубарак ву кху, табиӀи волуш дуй хьуна. Цул тӀаьхьа хилла болу имамашка хьовса дуй хьуна. Делах кхоьруш, шарӀи тӀехь болуш болу имамашка хьовса дуй хьуна. Юха ца бовлуш оцу шариӀатан тӀера. ТӀаккха шайтӀан корта охьа ца таӀуш шайн дуй хьуна. Керстаналлин шайн корта охьа ца таӀуша, оцу дин тӀехь чекхбевлла болу имамашка хьовса дуй хьуна. Уьш ду шуна масал. Ахь керстанахана хьалха ринган чохь сужудаш деш берш ма бац, бусалба нахана масал хила безаш берш. Ахь берзан бевлла дуй хьуна, ахь керстанахана хьалха, берзан нахана хьалха сужудаш деш болу нах, ахь церан цирк каийна цуьнах дуй хьуна. Лата летта эцу чохь дуй хьуна. Цул тӀаьхьа цуьнах баккхий беш болу бусалба нах, бусалба нехан хьал ма чӀогӀа гӀийла хила деза тахана. Фасикъах я керстанахах масал хеташ болу бусалба нах. Хьуьлла Роналдо вуй, кхин верг вуй бохуш дуй хьуна, уьш буьйцучохь бисна, царна делла долу, ма керстанах хуьлийла иза, я дуй хьуна, фасикъ нах хуьлийла, царна делла долу дехнех баккхий беш кхин тӀолгӀа тӀе. Иштта и дехне даккха гӀерташ дуй хьуна, дуьненан тӀаьхьабевлла дуй хьуна лелаш болу нахаха, оцу берашна кхетаде дуй хьуна, цара доккхуш долу дуьне дуй хьуна, хьарам кепара доккхуш долу дуьне, тӀаккха хьанал кепара ма дай дуьне, хьарам кепара ду дуьне. ТӀаккха хӀун Ӏалашо ю церан? Оцу церан Делах кхоьруш нах бацахь уьш, церан Ӏалашонаш генара ма ю церан, Дала бохучун тӀера. Декъала хуьлуш йолу Ӏалашонаш ма яц церан тӀаккха. Хьуьллиг римлянаший, гладиаторший, цара лоьтуьйтуш болу нах дуй хьуна, хӀинца лоьтуьйтуш бу цара уьш. ХӀинца лоьтуьйтуш бу. Делахь дуй хьуна, баракаллаху фикум, цу юкъахь бусалба нах боцуш дац, вай ма-аллара. وقد صدرت في ذلك جملة من المقولات الطيبة, хаза дешнаш ду шуна бераш сутара деш, Делан Элчано аьлла, асхьабаша аьлла, أصبحوا فيما بعد, цул тӀаьхьа имамаш хилла царах, масал хилла долуш имамаш хилла царах, أئمة الهدى يهتدى بهم, как Ӏабдулла бин Мубарак, Ӏелам саг ву иза, бизнесмен ву иза, муджахид ву иза, Делан дин хьалаайбан лелаш ву иза, ахӀлул хьадисах волуш верг, Ӏелам саг ву иза дуй хьуна, Делах кхоьруш араваьлла иза. ТӀаккха миллион карадохуш хилла цуьнан баттахь, и миллион Делан новкъахь дӀадухкуш хилла цо. ТӀаккха Ӏалашо хӀун хилла оцу нехан? Ӏалашо хилла церан дин хьалаайбар, дин толадар, динан накъостий бар алсам шайн гондахь. ТӀаккха ويقتدى بسيرهم, царна тӀаьхьабозуш хьалха хилла болу салафаш, пайхамар асхьабаш, табиӀинаш, таби-табиӀинаш, таханлера де кхаччалца ма бу вайна Делах кхоьруш болу имамаш дуй хьуна. Имам и хьафиз хила веза бохург вац, дац иза, дерриге Къуръан, суннат цуьнан дагахь хаа деза. ХӀа, шен долуш долчун царний Ӏамал еш валахь, иза хьафиз ву-кх шуна, дин лардина. Дин лардина. Не дагахь Ӏамийна. Не дагахь Ӏамийна, дагахь Ӏамадар чӀогӀа дика ду, Ӏамо деза. Суннатах суннат ду иза. Дикачу нехан суннатах ду. Амма ша дин лардар чӀогӀа важно ду тахана. Баракаллаху фикум. ТӀаккха мел дукха бу тахана хьафизаш, амма Къуръан дагахь Ӏамадо цара, и Къуръан духкуш нах бу. Къуръан духкучарах ма тарло, ца духкучарах тарло. Ца духкуш берш муьлш бу? И дин лардеш болуш болу нах бу. ثناء الرسول صلى الله عليه وسلم على ابن مسعود. Ӏабдулла ибн МасӀудана Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и хаста муха вина хьовсийша. Ӏелам саг ву шуна Ӏабдулла ибн МасӀуд. Иза асхьаб ву иза. إنك غلام معلم. Хьо образованный олу-кх вай. Интеллигентный саг ву хьо, муха эр дара, образованный. Иштта кхетам болуш образованный саг ву хьо аьлла, кӀант ву хьо аьлла, Делан Элчано цуьнга. فيما أخرجه ابن سعد, дийцина ду-кх في الطبقات بإسناد صحيح, цӀена иснад царний Ибн СаӀда далийна ду иза. Ибн МасӀудигара. قال: كنت غلاما, ша кӀант вара боху. يافعا أرعى غنما لعقبة بن أبي معيط. Ӏукъба бин МуӀайтан уьстагӀий дажош хилла иза. Иштта рицкъаш доккхуш хилла-кх. Гуш дуй шуна? Эхь дац рицкъ даккхар, уьстагӀий дажийна. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم, эхь дер ду сагӀа доьхуш лелар. Эхь дер ду дуй хьуна, керста нахана охьатаӀар дуй хьуна, цаьргара сагӀа доьхуш лелар. Керста нахана охьатаӀар, тӀаккха дуй хьуна и дер ду эхь дуй хьуна. Керста нахана охьатаьӀна, бусалба нахана юха сийсаз беш. Ва Абу Бакр су баха хӀинца. فجاء, баха бехк бан белла аша, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. Пайхамар, Абу Бакр веана тӀе. وقد فر من المشركين فقال, мушрик наха бевдда бахана бу-кх Абу Бакр Сиддикъ а, Пайхамар а, صلى الله عليه وسلم. Шайна тӀе ца кховдийта, шаьш дайа а ца дайийта. يا غلام, аьлла кхинца Делан Элчано, عندك لبن تسقينا, шура юй хьо волччохь, тхуна и малийла йолуш и шура аьлла. فقلت, ша элира боху тӀаккха Ӏабдуллах ибн МасӀуда: إني مؤتمن ولست أسقيكما. Суна тешаман, гуш дуй шуна, тешам бохуш долу хӀума чӀогӀа хӀума ду шуна. Хьоьга догӀу делла-кх маьждиган, хьоьга догӀу делла-кх школан, лардойла ахьа и миро, не просто догӀу, лардойла ахьа иза. Хьоьга, масала, маьждиган догӀу делла бохург ду сан. И маьждиг чохь йолуш йолу программа шен еш ву хьо, хьо дукха вахарг. И маьждиг чохь Ӏилма Ӏамош, оцу маьждиг чохь Къуръан хьоьхуш, и маьждиг дендеш къахьега дезаш ву хьо дукха вахарг, хьоьга маьждиг догӀу деллехь. Хьоьга маьждиг чохь къахьега аьлла догӀу деллехь, и маьждиг ларде. Не просто охрана хили, и маьждиган Ӏуналла дар, цу чохь Ӏамалш яр ду хьуна, оцу чохь къахьегар ду хьуна. Иштта хьоьга догӀу деллехь классан, оцу класс чохь не просто догӀу киснахь леладан деза, дайа а ца дойуш, я коча а ваьлла. Цхьаверг нийсса дӀакхета оцу хӀуманах. Хьоьга, масалан, диаспори догӀу делла-кх, диаспори догӀу. И диаспора хӀаллак ца хуьлуьйтуш, уьш Ӏалашбан безаш ву хьо. И диаспора, и пана ца хуьлуьйтуш, и хӀаллак ца хуьлуьйтуш. Хьоьга цхьана хӀусаман догӀу деллехь, оцу цӀенна догӀу деллехь, и цӀено лардан дезаш ву хьо. Не просто сторож хила. Оцу чохь Ӏуналла дан дезахь, куьг Ӏотта дезахь, оцу цӀенна дуьйна лардан дезаш ву хьо цӀено. Хьуна аманат ду и деллаг. Ӏабдулла бин МасӀуд ву, хьовсийша хӀун боху. Иштта аманат долуш болу нах хилла дела, и къонахой, и асхьабаш Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, церан дин лардина шуна, хьифзу-ддин дина шуна цара баккъала а, احفظ الله يحفظك ма аллара Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдулла бин Ӏаббасига. ТӀаккха Дала бохург ларде ахь, Дала хьо ларъеш ву хьуна. ТӀаккха хӀокхо хӀун дина Ӏабдулла бин МасӀуда? Ша шена тешамина делла ду яра уьстагӀий, боху цо. Ша шуна шура лур йолуш вац шуна, боху, ولست أسقيكما. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано цул тӀаьхьа боху: هل عندك من جذعة لم ينز عليها الفحل؟ Кхин ӀагӀар ца олу цунах, уьстагӀа, ка а боцуш, уьстагӀ буй хьан аьлла, тӀаккха ка царний юкъаметтиг хилла йоцуш болу уьстагӀ буй хьан аьлла. То есть, тӀаккха же буй хьан бохург ду-кх иза, теберг ду. قلت: نعم، فأتيتهما بها، فاعتلقها النبي صلى الله عليه وسلم ومسح الدرع ودعا فحفل الدرع، ثم أتى أبا بكر بصخرة متقعرة فاحتلب فيها فشرب أبو بكر ثم شربت، ثم قال للدرع: أقلص، فقلص. قال: فأتيت بعد ذلك فقلت: علمني من هذا القول. قال: إنك غلام معلم، فأخذت من فيه 70 سورة لا ينازعني فيها أحد. Кхузахь хӀун боху? Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха аьлла хилла-кх, же буй хьан аьлла-кх. Же, доьзалхочух хилла болуш, цул тӀаьхьа кӀорни хилла болуш, и кӀорни ӀагӀар бинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шура хуьлу-кх цуьнан. Иштта боцуш, тӀаккха фахьл бохург ду, ка царна юкъаметтиг хилла а йоцуш, же буй хьан боху. Бу аьлла цо. Хьабалина-кх, шен вайна а йоцуш, и накха а боцуш берг хьабалина-кх. Хьа а балина, Делан Элчано тӀе куьг хьаькхна-кх, ومسح الدرع. И накха болу меттиг юй цу тӀе куьг хьаькхна Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шен беркате куьг. Цул тӀаьхьа дуй хьуна вайме хьаялаелла-кх цигара. То есть вайме чохь шура хилла-кх. ХӀинццалц шура хилла яц, абсолютно дуй хьуна. Шура хуьлучарах бац иза. Амма ша течарах бу, вайме хуьлучарах бу. ثم أتاها أبو بكر, цул тӀаьхьа дуй хьуна цуьнан вайме хиллачул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъо, иштта цхьа кад эр ду-кх вай, тӀулгех болуш бу кад иштта, пайдина йолуш. Иштта и беара хьуна боху. И уьйзар боху, и уьйзе а уьйзина цу чуьра шура мелара хьуна Абу Бакрс мел хилла, Делан Элчано мелла, صلى الله عليه وسلم, ша а мелара боху кхин. Цул тӀаьхьа أقلص аьлла, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀакъайлабала аьлла оцу жений накхиг ду. ДӀакъайлабаьлла и тӀаккха цул тӀаьхьа ду. Ша обычно ма-хиллара. ТӀаккха Ӏабдулла бин МасӀуда тешнабехк биний, тешнабехк ца бина. Тешаме хилар Ӏамаде шайн доьзална, шайга дӀаделла долу хӀума ларде алар. Ларде алар, иза кисана догӀа а диллина лардеш Ӏар бохург дац и, вай ма-аллара. Цига развивать ян еза, развивать ян еза диаспора елахь, маьждиг далахь. Кхетий вай? Баракаллаху фикум. Иза аманат лар ца дар ду иза, нагахь санна шега далуш долу хӀуманаш бахьанаш деш вацахь. قال: فأتيت بعد ذلك فقلت: علمني من هذا القول. Шена Ӏамадехьа оцу дешнашах, оцу динах долу дешнаш дуй, и динах долу и дешнаш. Уьш Ӏамадехьа шена боху Делан Элчано сахьабичо Ӏабдулла бин МасӀуда. قال: إنك غلام معلم. Хьо кхеташ кӀант ма ву, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эр ду-кх интеллектуальный ду, образованный ду, талантливый. فأخذت من فيه, Делан Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 70 سورة, 70 сурат цуьнан бага тӀера хьаийцара кхунна ша боху. Делан Элчано хьадоьшу, ша Ӏамош. Иштта Ӏамош ду и Къуръан. ДӀадоьшу устазо, цо юха тӀаьхьара олуш ду хьуна, нисдеш, нисдеш долу, гӀалат долуш долу хӀума дуй, нисдеш. لا ينازعني فيها أحد. Цхьа а соьца къовса йиш йолуш ма вацара боху оцу сураташкахь. ومن ذلك, оцунах ду кхунна تولية النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанан кхин хӀун ду? Делан Элчано сутара бар дикачу хӀуманна тӀехь. Ӏабдулла бин МасӀуд гуш дуй шуна, Къуръан хьаэцна цо Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 70 сурат. ХӀинца Усама бин Зайд ву. Зайд мила хилла? Зайд бин Хьариса Делан Элчано цхьана хенахь усыновить вина, цул тӀаьхьа дуй хьуна, усыновить винчул тӀаьхьа дӀаваьккхина цо иза, и Усама цу Зайдин кӀант ву хӀинца. Делан Элчано Усама 18 шо кхаьччу хенахь, цхьаболчара 20 шо кхаьчча олу, дика ду, 18 шо кхаьччу хенахь Усама эскарна хьалхаваьккхина, хьуьлла муртадаш бевллачу хенахь, уьш болччуьнга дуьхьал тӀом бан ваха кечвеш, 18 шо кхаьчча кӀант хилла-кх Усама бин Зайд. Хьовсал тахана, кхиам буй баций шайн доьзал. ХӀоранний дена, нанна хаьа шен чохь мел доьзал кхиам бу цуьнан. ТӀаккха и коьрта ваккха мегар ду я даций? Коьрта ваккха мегар ду я даций? Цундела шина стагана хьалха ма ваьллахь, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Заррига. Иза сахьаби хилла. Шина стагана хьалха ма ваьллахь, хьалха ма ваьллахь, бобере дехнийн тӀе а ма гӀотталахь, аьлла. ХӀунда? ХӀунда аьлча тешаме ву иза ша аманат лардеш. Амма говза вац и цу хӀуманна, ахӀлу вац и хӀинца. Это не значит, тешаме вац. Тешам бу цуьнгахь, но специалист вацахь цу хӀуманна, ответственность нести ян хууш вацахь, жоп дала хууш вацахь иза, тӀаккха коьрта ца гӀотто. Абу Заррига аьлла-кх цо, Абу Зарр хьокъехь лаьцна аьлла-кх цо, стигала бухахь ма вац, я лаьтта букъа тӀехь ма вац тешаме волуш Абу Зарр санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано иштта хьастийна иза. Амма вуьшта дуьйхьа хьалха ма ваьллахь, аьлла-кх цо, шина стагана хьалха ма ваьллахь, имарат ма ехалахь, иза خزي وندامة ю хьуна. ХӀун ю иза боху? خزي وندامة. Дохковалар ду хьуна боху, хьо сийсазвар, хьо охьатаӀавар ду хьуна и боху. Хьо нагахь санна охӀла воцуш ахь тӀелацахь, шина стагана хьалхавалар. Цундела оцу хӀуманна тренировать веш ша кечво саго. Тренировать веш кечво, любой тренировкехь муха кечйо саго ша? Экзаменаш чу вахале дуй хьуна хьалхе Ӏамадой ма воьду иза экзаменаш чу воьдучу хенахь. ТӀаккха цундела боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Усама сутара веш кечвина хилла-кх. 18 шо кхаьчна эскарна хьалхаваккха, я 20 шо кхаьчна аьлла ду кхузахь. وأسامة صغير, Усама жима ву-кх боху, سني لم يتجاوز 20, 20 шо кхаьчна вац иза боху Мустафас. Юха кхузахь таӀликъ еш бухахь даладо, тӀаккха сахьихь долуш, ولم أقف على حديث صحيح, тӀаккха цӀена долуш хьадис тӀехь сецна вац ша боху, Усами оццул шо дара аьлла билгалдоккхуш. Хьафиз Ибн Хьаджар Исаба чохь боху, قال ابن سعد аьлла, ولد أسامة في الإسلام, бусалба дин деанчу хенахь вина ву боху Усама. ТӀаккха ومات النبي صلى الله عليه وسلم وله 20 سنة, цуьнан 20 шо долчу хенахь Делан Элча валла а велла боху. Ибн Аби Хайсамас боху, 18, 18 шо кхаьчна велла аьлла Делан Элча. وكان أميره على جيش عظيم, иза вара боху хьалхаваьккхина доккхачу эскарна Усама бин Зайд. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вала велара боху, قبل أن يتوجه, и вахале хьалха цу эскарца дуй хьуна муртадаш дуьхьал тӀом бан. فأنفذ أبو بكر, Абу Бакр Сиддикъас чекхдаьккхина Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет, омра. Делан Элчано дина омра хилла иза, Делан Элчан весет хилла иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьаберш дуй хьуна, и дӀаваккха лууш хилла. Жима ву иза, дӀаваккха веза иза бохуш. Жима ву иза, ца вогӀу иза бохуш. Делан Элчано гӀоттинарг ша ваккхар ма вац аьлла Абу Бакр Сиддикъо, радияллаху Ӏанху, ша паччахь волчу хенахь. Мустафа Ӏадавис боху хӀинца: ومما يؤيد أن أسامة كان صغيرا, ТӀаккха чӀагӀдеш, толадеш дерг хӀун ду? Усама жима вара боху Делан Элчано заман чохь. Бухарис далийна долу хьадис ду, Усама бин Зайдигара Делан Элчано хӀун деш хилла боху Усамас. أنه كان يأخذه, Усама хьаоьцуш хилла цо, Хьасан хьаоьцуш хилла, кара хууш муха хир вара, шен доӀа деш хилла цо. Хьовсийша, хӀун доӀа деш хилла. اللهم إني أحبهما. Везан Дела, суна и шиъ баккъала дукха веза хьуна аьлла. فأحبهما. Дукха везахь и шиъ аьлла. أو كما قال, Делан Элчано ма-аллара. Гуш дуй шу, АллахӀе доьхуш ву иза, шена яра шиъ дукха веза хьуна, дукха везахь и шиъ аьлла, АллахӀе доьхуш ву иза. ТӀаккха Делан Элчанна дукха везаш верг дукха везар тӀехь ду вайна. Иштта денний, нанний дукха безаш берш дукха безар тӀехь ду. Денний, нанний дукха безаш берш, денний, нанний дукха безаш берш тӀехь ду доьзална дукха безар. Юха боху вай, بارك الله فيكم. ТӀаккха юха цӀийнан дена дукха безаш берш, цӀийнан дас лоруш берш, зудчо лара безаш бу, дукха беза безаш бу. И зуда иштта яцахь, Далла муьтӀахь яц иза, я элчанна муьтӀахь яц иза, я дуй хьуна цӀийнан ден муьтӀахь яц и зуда. ХӀокху хьадисан тӀе а тевжина, بارك الله فيكم. Прямо деана хьадис дац иза, муӀамалаташка къияс йи иза. ТӀаккха Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду. من حديث ابن عمر, Ибн Ӏумаригара далийна хьадис ду, Ӏабдулла бин Ӏумаригара. أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أسامة على قوم. Делан Элчано Усама тӀехӀоттийна хилла эскарна. فطعنوا في إمارته. И хьалхаваккхарна реза боцуш нах хилла элира вай, хӀара хьадис Бухари, Муслиме ду, Ӏабдулла бин Ӏумаригара. ТӀаккха أتطعنون في إمارتي аьлла-кх Ӏабдулла бин Ӏумарс. Делан Элчано хӀоттийна волу Усама, цуьнан имарат, имарат бохург ду правление. Цхьаболу джахӀил нахана моьтту имарат бохург дош дан а дац моьтту. Де ду, имара бохург ду правление, оцу эскарна хьалхаваьккхина правитель ву иза. أتطعنون في إمارتي فقد طعنتم في إمارة أبيه من قبلي. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха цул хьалха хилла волу цуьнан ден имаратана хӀума олуш ду-кх шу тӀаккха аьлла-кх. أيم الله аьлла, чӀагӀо еш дуй бу шу иза. لقد كان خليقا لإمارتي. ВогӀуш ма вара иза боху خليقا, подходящий, именно цуьнан вогӀуш ма вара и боху Усама. وإن كان من أحب الناس إلي. Уггаре суна дукха везачарах валахь иза. وإن هذا لمن أحب الناس إلي بعده. ТӀаккха وإن هذا لمن أحب الناس إلي بعده. И де ду боху, тӀаккха уггаре дукха безаш болчу наха цул тӀаьхьа шена боху цо. وهذه صورة من صور التشجيع أيضا. Иштта кегий нах сутара бар ду шуна хӀара хьадис. وإن هذا, хӀара боху, لمن أحب الناس, наха уггар дукха везаш верг ма ву, إلي من بعدي, шена цул тӀаьхьа боху цо. وهذه صورة, хӀара сурт дуй хӀинца Усама долуш долу, вай дуьйцуш долу хӀинца а тӀедогӀуш дерг а, من صور التشجيع أيضا, бераш сутара дар, Къуръан Ӏамадар, коьрта дӀахӀоттар, коьрта хӀоттар, и коьрта дӀахӀоттачехь, руководство а тӀеэцчехь, ответственность хилар дуй хьуна. Тешаме хилар цхьаъ ду, шолгӀа дуй хьуна, специалист хила везаш ву. Специалист воцуш ответственность тӀе ца юьллу. И говза вуй ваций хьажа веза. И сагана хьалхавала, нахана хьалхавала и говза вацахь, имамалла дан хууш вацахь иза тахана маьждиг чохь, имамалла цуьнга далуш дацахь, тӀаккха зудчунна хьалхавала муха вер ву иза? Шен зудчунна чохь дахар ма вац иза. Шен зудчунна чохь дахар ма вац иза, нагахь санна, بارك الله فيكم, зудчун бу унижать е бохург дац вай зуда. Имам хилла чохь дуй хьуна, зуда тӀаьхьа а хӀоттийна, шен доьзал тӀаьхьа а хӀоттийна, ламаз дойту-кх. Маьждиг чохь хьалхавала Ӏамадан деза, шен чохь хьалхавала Ӏамадан деза. ТӀаккха воккха имам хила веза бохург ма дац иза. Амма шен цхьа эр ду-кх вай, цхьа паство хуьлу-кх жима дуй хьуна доьзал, цхьа кхоъ, виъ, пхиъ валахь, 10 валахь чохь ду. Оцу хьалхавала Ӏамадан ма деза, простой хӀуманаш дуй, уьш хаа ма деза ду. ТӀаккха оьшучу хенахь кхиболу нахана хьалхавала. بارك الله فيكم. ТӀаккха أخرج Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду-кх, Ӏабдуррахьман бин Ӏауфигара, قال: إني لفي صف боху, يوم بدر. Ша вара боху, хьадис далийнарг Ӏабдуррахьман бин Ӏауф ву, цо бохуш ду иза. Ша вара боху могӀанехь гӀазот Бадрангахь. إذ التفت فإذا عن يميني وعن يساري فتيان боху, حديثي سن. Аьтту ала вирзича, аьрру ала вирзича шена гуш верг ши кӀант вара боху, молодой волуш, жима волуш. فكأني لم آمن بمكانهما. ТӀаккха цхьа хуьлий, цхьа тешаме ца хетара-кх шена боху, цу шиннан меттиг дац. إذ قال لي أحدهما سرا. Цхьаммо тӀе а теӀна жимачу кегийчу наха элира-кх боху шега. من صاحبه, шен накъостана ца хезча, يا عم، أرني أبا جهل. Кегий нах бу шуна уьш, кегий молодые. Я Ӏам бах, Ӏам бохург ду, ваша олу вай маттахь аьлча, ваша дуй хьуна. Мила ву алахь гайтахь шена, Абу ЖахӀил мила ву гайтахь шена бах. Абу ЖахӀил хӀокху динан мостагӀа ву, хӀокху бусалба динан мостагӀа ву, корта бу иза, хӀокху мостагӀчу динан ду. ТӀаккха ФирӀавн муха хир вара? فقلت, тӀаккха боху, يا ابن أخي, хӀай сан вешин кӀант бах хӀинца, иштта обычный Ӏарбоша вай олу дуй хьуна, тӀаккха вешин кӀант хуьлийла, وما تصنع بي, хӀун дан воллу хьо цунах, аьлла Абу ЖахӀала. قال: عاهدت الله إن رأيته أن أقتله أو أموت دونه. Шена и Абу ЖахӀил гахь дуй хьуна, ша и вуьйр ма ву, я ша дуй хьуна, цо вуьйр ма ву ша дуй хьуна. Гуш дуй шуна церан къонахалла, Делан Элчанна тӀекхийдаш верг, тӀаккха цхьаьнниг ца боху цо, иджазат ло суний, фатва ло суний, дан дезий, ца дезий, хӀа ца боху, шен личный дуй хьуна. Шен Делан Элчанна тӀекхийдаш волу саг, оцуьнга къамел хьадойтур дац ша боху оцу жимачу къонахчо. 15-ра ваьлла вуй ваций аьлла, Аллаху аӀлам. عاهدت الله, ша АллахӀана чӀагӀо ма ю, إن رأيته, шена гахь нагахь санна иза, ша вений вийр ма ву иза аьлла, я ша лийр ву-кх аьлла цо. فقال للآخر, кхечо элира боху, иштта ши кӀант хилла иштта. Къайлаха, من صاحبه مثله, иштта цо ма-аллара, хӀай ваша, хаийтахь шена мила ву Абу ЖахӀил аьлла. ТӀаккха, قال: فما سرني أني بين رجلين مكانهما. Оцу шина къонахчун, оцу шина къонахна юккъехь нисвелла ша бах хӀинца, оцу шина меттиг ду. فأشرت لهما, гайтира ша боху цу шинне Абу ЖахӀил мила ву аьлла. Хьовсийша, оцу кегийчу нахе уьш мича кхиъна? ХӀинца кегий нах мича кхуьуш бу дукхахберш? Хьалхалера и кегий нах муха хилла хьовсийша? فأشرت لهما إليه فشدا عليه, тӀаккха дуй хьуна, муха эр ду аьлча, шайн юкъ йихкина дуй хьуна, тӀелетара-кх и шиъ бах, مثل الصقرين, ши дуй хьуна ястреб муха хир яра? Ши экха эр ду-кх вай дуй хьуна, ши орёл муха хир дара, допустим, тӀелеташ дуй хьуна. حتى ضربهما وهما ابنا عفراء, оцу чиммо дуй хьуна, и шиъ Ӏафраъ бохучу берашах ма вара и бах. وفي رواية, шиъ и тӀелетара хьуна боху оцу Абу ЖахӀала. Абу ЖахӀал доккха дегӀ долуш, боккха корта болуш ма хилла ду. وفي رواية للبخاري, Бухари риваятангахь ду-кх деана. ثم انصرفا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبراه. Цул тӀаьхьа шаьш шиъ ваьллачул тӀаьхьа Делан Элча волччуьнга вахана хаийтира цу шиммо боху, оцу шина къонахчо. Шина къонахчо хаийтира Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, сий тӀекхийдаш болу нахана хӀун хуьлу аьлла. فقال: أيكما قتله؟ Делан Элчано аьлла-кх, хьан вийна аша? قال: كل واحد, тӀаккха, أيكما قتله, хьан вийна аьлчахьа, قال: كل واحد منهما, хӀораммо цу шиммо элира-кх боху шинчу къонахчо. Къонахий хилла цаьрга, кегий бераш дара уьш, хӀинца къонахий хилла-кх цаьрга. أنا قتلته, ша-ша вийна бохуш хилла-кх хӀораммо. فقال: هل مسحتما، هل مسحتما, хьовсал, Делан Элчано расследование муха еш ю. سيفيكما, шаьш шина ши тур дуй хьуна цӀандиний аша цӀийх аьлла. قالا, цу шимма хӀун аьлла хӀинца? Пуьчбуьч вац ши, дегга дуьйцуш ву, цӀена ву ши. لا، فنظر في السيفين, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, оцу шинний турига хьежира-кх хьуна боху. فقال: كلاكما قتله. Дала мукъалахь иштта хир бу вай доьзал. Дала мукъалахь иштта майра доьзал хир бу вай, дин лардеш, Делан Элчан сий лардеш. صلبه لمعاذ بن عمرو بن جموح. ТӀаккха оцу Салаба бохург ду, оцунна тӀехь йолуш йолу хӀума ю оцу Абу ЖахӀилангахь йолу, деши хуьлийла, герз хуьлийла, цуьнах трофей олу цунах, салба олу цунах. И цуьнгара хьаяьккхинарг цуьнан хуьлуш ю. Цо вехь иза, цуьнан и хьаяьккхинарг цуьнан хуьлуш ю иза. ТӀаккха МуӀаз бин Ӏамр бин Джамухьин ю, وكان معاذ بن عفراء вара боху кхин. ومعاذ بن عمرو بن جموح, и ший и вара боху цигахь. ТӀаккха Салаба боху, оцу МуӀаз бин Ӏамр бин Джамухьигахь хилла Салаба, оцу Абу ЖахӀлин. Иштта ши МуӀаз хилла шуна и ший. Цхьанний МуӀаз бин Ӏафра ву, оцу МуӀаз бин Ӏамр бин Джамухь ву шуна. Иштта къонахой, Дала мукъалахь, хир бу хӀокху умматехь, Дала мукъалахь, хӀинца кӀеззиг балахь иштта дуй хьуна, пӀелгаш тӀехь багарбалла дуй хьуна балахь, дукхаберш шайн дин духкуш бу, дукхаберш дегӀан марзонна тӀаьхьабевлла бу, хьерабевлла бу дегӀан марзонна тӀаьхьабевлла. Дала ийман чохь нисбойла уьш, Дала кхетамехь сов бохийла уьш. ومن ذلك دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم لابن عباس أن يزيده الله علما وفهما. Иштта Делан Элчано дина доӀанга, доӀа дина хилла Делан Элчано хьанна? Ибн Ӏаббасина, везан Дела, Ӏилмангахь сов ваккхахь иза, Кхетамангахь сов ваккхахь иза аьлла, доӀа дина хилла, иза вай дуьйцур ду Дала мукъалахь, тӀедогӀуш долчу дарсангахь, баракаллаху фикум, шайн хаттарш далахь хаттарш де. Ӏилмангахь сов дохийла вай АллахӀ, иштта пайде долуш ду Ӏилмангахь. Кхетамехь сов дохийла вай а, вай доьзалша, вай гонахь болу массо а бусалба нах а.